IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakipagpaset ti Dakkel amol iti Siudad ti Laoag iti panagisagana kadag iti pagadalan para iti panaglukat ti klase babaen iti Brigada Eskwela 2026. Nagtitipon digiti voluntaryo abuklen digiti empleyado, personel ti ahensya ken security team tapno mangisayang kat kadag iti aktibidad akas iti panagdalos ken panagpinta iti Agripino P. Santos Elementary School. Daytoy panakipagpaset da ket may sawagas ti panang suporta iti edukasyon ken panangipaay iti natalged nadalos ken naurno sa pagadalan digiti ubing into panaglulukat ti klase. Naipakita met iti aktibidad ti espiritu ti bayanihan gaputa nagkaykaysa digiti empleyado ken daddaw mapay a voluntaryo tapno makatulong iti panagisagana kadigiti pasilidad ti pagadalan. Babayen kadigiti a programa inpakita ti mol ti panagtultuloy na ang panang suporta iti komunidad ken kadigiti inisyatibo ang mangipaay iti nasayaat a panagadal para kadigiti ubing ken agtutubo iti Laoag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.